Ini kita udah kasih NPK Mutiara campur Ponska ya, biar irit ini ya. Anak-anak ini untuk pertumbuhan karena daunnya habis siram. Mudah-mudahan bisa cepat pulih kembali dan bisa berbuah lagi seperti dulu. Udah kangen sekali ini ya saya. Ini pertama saya nanam pohon citra, posisinya kurang terawat, daunnya habis. Ini kita campur 2 kilo per pohon NPK Mutiara sama Ponska untuk pertumbuhan dulu. Bagian udah disiram ya. Ini tadi kita menggunakan 2 gayung ini ya, NPK Mutiara sama Ponska ya. Ponska. Besok kita, karena tadi belum beli, kita antar. Yang penting daunnya udah seger. Ini belum disiram, kehabisan air. Ini benar-benar parah. Keringan landa ini habis berbuah terus nggak dirawat, akhirnya merana seperti ini. Ini juga banyak yang kena toler. Lihat ini mengakibatkan batangnya itu karena kurang ini kena toler ya, biasa bolong tolerin ya, jadi kayak ya digraji dimakan toler, ntar pohonnya bolong. Besok ini kan udah bolong, besok paling tak semprot pakai pestisida. Pokoknya ntar kita tutup dengan kompos biar ini akar yang keluar ini langsung narik yang buat nutrisi tambahan ya. Jadi kita tumpuk lagi, ditinggihin lagi tanahnya bareng sama kompos 10 karung lah, biar posisinya segar. Terus NPK Mutiara biasa masuk, semprot terus, ini rutin seminggu sekali. Nah, lumut-lumutnya yang dibersihin. Aduh, ini benar ya, kasihan banget. Ini tuh daunnya pada kuning, ini banyak yang rusak ya. Mudah-mudahan dalam waktu 6 bulan kembali normal dan berbuah lagi. Mudah-mudahan, minta doanya teman-teman ya. Kali bertemu lagi dengan kita. Kali ini beda nih, kita di kebun yang dikontrak selama 3 tahun. Apa masih bagus apa enggak, ini udah dipagar semuanya, kemarin udah dibersihin, tapi sayang daunnya pun nggak ada. Ini perawatan ekstra, jadi harus benar-benar. Ini kita pertama udah dibersihin, disapu, terus kita pupuk kimia dulu ya, ntar baru kompos. Yang penting mempercepat pertumbuhan dulu ini, karena daunnya udah benar-benar parah kuning, kurangan nutrisi. Ya, ini udah pada kuning semua. Lihat gitu dia. Ini karena dilihat bawahnya aja nggak ada nutrisinya. Ini juga lagi berbunga tapi nggak mungkin ini, ya kan, soalnya pohonnya kuning. Ini posisinya yang dulu itu pertama review kebun jambu citra umur 2 tahun setengah kurang, dapat 3 ton ini di sini. Itu bubuknya ini udah pertamanya nih, udah kasih pupuk kurang lebih 2 kilo NPK Mutiara biru. Ini juga ntar kita bersihin yang seperti ini, kita bersihin semua, lumut-lumut bersih, penyemprotan campur dengan pupuk, terus penyiraman. Ini kebun isi kurang lebih 70 ya. Ya bisa dilihat itu pohonnya udah gede-gede, cuma sayang kuning merana. Nah, juga banyak yang kena toler. Toler itu apa ya?
semacam kayak jadi pada bolong seperti ini ya. Ada bolong ini, kita siram dulu itu pakai mesin tumput ya. Kita siram dulu biar seger. Daun-daunnya juga yang penting kita fokus, karena kurang air, kurang nutrisi ya, ginilah jadinya ya. Nggak apa-apa, orang kita tadinya butuh, jadi butuh uang, akhirnya saya kontrak, akhirnya ya kayak gini. Ntar setelah kita bersihin semua ya. Juga kita antar kompos full, itu lumut-lumut semua dibersihin ya, gulma ya. Ini posisinya sudah dibersihin semua. Posisinya kemarin bunga tapi rontok. Ini pertama. Kali bertemu lagi dengan kita. Kali ini beda nih, kita di kebun yang dikontrak selama 3 tahun. Apa masih bagus apa enggak? Ini udah dipagar semuanya, kemarin udah dibersihin, tapi sayang daunnya pun nggak ada. Ini perawatan ekstra, jadi harus benar-benar. Ini kita pertama udah dibersihin, disapu, terus kita pupuk kimia dulu ya, ntar baru kompos. Yang penting mempercepat pertumbuhan dulu ini, karena daunnya udah benar-benar parah kuning, kurangan nutrisi. Ya, ini udah pada kuning semua. Lihat gitu dia. Ini karena dilihat bawahnya aja nggak ada nutrisinya. Ini juga lagi berbunga tapi nggak mungkin ini ya kan, soalnya pohonnya kuning. Ini posisinya yang dulu itu pertama review kebun jambu citra, umur 2 tahun setengah kurang, dapat 3 ton. Ini di sini itu bubuknya. Ini udah pertamanya nih, udah kasih pupuk kurang lebih 2 kilo NPK Mutiara Biru. Ini juga ntar kita bersihin yang seperti ini, kita bersihin semua lumut-lumut bersih, penyemprotan campur dengan pupuk, terus penyiraman. Ini kebun isi kurang lebih 70 ya. Ya bisa dilihat itu pohonnya udah gede-gede, cuma sayang kuning merana. Nah, juga banyak yang kena toler. Toler itu apa ya, semacam kayak jadi pada bolong seperti ini ya. Ada bolong. Ini kita siram dulu itu pakai mesin tumput ya. Kita siram dulu biar seger. Daun-daunnya juga yang penting kita fokus, karena kurang air, kurang nutrisi ya, ginilah jadinya ya. Nggak apa-apa, orang kita tadinya butuh, jadi butuh uang, akhirnya saya kontrak, akhirnya ya kayak gini. Ntar setelah kita bersihin semua ya. Juga kita antar kompos full, itu lumut-lumut semua dibersihin ya, gulma ya. Ini posisinya sudah dibersihin semua. Posisinya kemarin bunga tapi rontok. Ini pertama.